Allah affetsin. Alplerim Boğaç ve Samsa geri döndü mü? Yaşayıp yaşamadıklarına dair hiçbir iz bulamadık evlat. Onlar benim kan kardeşim. Eğer Noyan onları katlettiyse onu kendi ellerimle öldüreceğim. Hele sen bir sıhhatine kavuş yiğidim. O soysuzun da hakkından gelirsin. Al izleri. Arabaya alıp gitmişler. Kan var. Beyimize ne diydi? Geçmiş olsun oğul. Sağ ol ana. Geçmiş olsun kardeşim. Sağ ol abi. Geçmiş olsun Ertuğrul Bey. Selcan Hatun. Abi. Bu durumdan sizin sayenizde kurtulduk. Müsaade var mıdır Hayme bacım? Buyur Korkut Bey. Şeref verirsin. Beni affedebilecek misin Ertuğrul? Savaş kapımızda dayı. Her gün on binlerce Türkmen öldürülmekte. Ögedey'in ordusu adım adım Anadolu'ya ilerlemekte. Ahval böyleyken ne küsmeye ne de gücenmeye hakkımız vardır. Sen adalet üzere ol. Ben nefesim sönene kadar arkanda dururum bilesin. Eyvallah yeğenim. Eyvallah. Ya sen Hayme bacım? Sen beni affedebilecek misin? Her şey bitti geçti abi. İçimizdeki fesat değil, düşmanın gadri bizi bu duruma soktu. Bundan böyle bu kahpe düşmana bu fırsatı vermeyelim. Ağabey. Neler oluyor? Nedir bu hal? Hedefimize adım adım ilerlerken karşımıza yine Ertuğrul belası çıktı. Beylik yolunda işlerin kolay olacağını mı sanırdın?